Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, enol Malaysiar mazé añárar Bormar decótte uggúa morotfuaré duriyan baganor mazé tinnúa súri mariyóre mari félai de endilla ekkán hóbor. Yar baade ar kessú añárar Arkanor hóbor loiyóre aigiyé hás gorí onorálla. Toi incállah faile gura fúniba. Aijja tarík óilde 17 tarík, 7 mac, 2024, aijja din óilde buidbar. Toi foila cúruttu kessú añárar Arkanor hóbora hóbori zanaiyum onoráre. Te hás gorí hóbor hoitó sailé de báiyain, Arkanor hóbor foittó din fúno de endilla ar yá ocántir hóbor, eçé cántir hóbor kessú nái. Toi yar baade onorá zani faribálla buli añí kessú baçí baçí goríyóre hóbor zanai. Añárar Mongdur ziyán niki Goinnafara niki Goinnafara hoiyóre ziyán niki asé de asé. Te fara yíanor mazé Mog bagi zalem ókkolor torfóttu zai baade bóle endilla beca beci Rohingya koumor januar ókkol endilla dahati goríyóre, lutmat gorí, dahati bola zoriyóre yá zobordosti logiyé goi en hoiyóre zanaiyé. Etara ziín niki Rohingya koumor endilla januar wagaira ókkol logiyé goi de asé, íinor mazé bodhilla januar ókkol ítara logiyé goi en hoór. Toi ze januaror mazé endilla muc asé, goru asé, sóol asé, kura asé, mani farar mazé zaiyóre uá. Toi íinoré loiyóre endilla mani ki nohó, ze zagar mazé Mog bagi ókkol táke de asé, endilla zaga íinor mazé logiyé goi de eriya, buijjó né? Toi yar baade hoitó sailé de aró beci asé. Toi sirif fara yíanor mazé no, yar ageyó endilla fara íinor atarafor mazé bout fara ókkolor mazé bóle endilla ziín niki Rohingya ókkol dái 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 Mongdur toónor uzu, yar baade fara íinor atarafor dháke dháke fara ókkolor mazé gil goi de asé. Endilla thaimor mazé yó endilla Mog bagi zalem ókkolor torfóttu zaiyóre Rohingyar endilla januar wagaira baade yó cúna cañdi, thiañ fuicá baade góror bútore kimoti kimoti ze kisímor zedún sai saman asé de asé, beca beci logiyé goi. Ziínor mazé niki aró soil toil ó accíl, baade maincóttu endilla ziín niki alu gula, dana mana, moris toris endilla beca beci logiyé goi hoódde asé. Barir mazé hoitó sailé lorai goríbar nam loiyóre, dóñk diyóre Rohingya koumoré farattú bair gorí der. Baade taráttu mone zen zen mon hoó en en goríyóre Rohingya koumor dón sompotti bekkún loiyar goi de eriya. Toi yar baade, íin baade yó bái enol endilla aró bout hóbora hóbori asé de asé, zendilla niki manúic ókkolóre ítara marer, hátiyar mariyóre dhoilla borilla goríyóre zohóm ódde endilla yó asé bout manúic ókkol. Te endilla ítara de beca beci Rohingya koumoré zane mari féladde asé, zohóm foóñsadde asé, hoiccá gura bura. Endilla zendilla niki malumat faiyí de, e motafe hoitó sailé, endilla Mongdur ziyán niki Noyafara asé de asé yá, Noyafara mazé Ngare Kua falla óite fare, zibar nam óilde Muhammad Ares, buijjó né, bafor nam óilde Jamal. Toi íbaré yó endilla uggúa sniper hátiyar loiyóre Mog bagi zalem ókkolor torfóttu mariyóre eri hátiyar solaiyóre beca beci noromor hálotot gorí félaiyé, mani zohóm foóñsaiyé en hoór uá. Zibá niki endilla Muhammad Ares hoódde íba loiyóre íbar duwá fuañijja loiyóre endilla ekkán saá duanor mazé saá táa hádde endilla thaimor mazé zaiyóre Asimor mazé Mog bagi zalem ókkolor torfóttu saái sitiyóre mani ki nohó hátiyar solaiyóre beca beci noromor hálotor mazé gorí félaiyé, ehón critical hálotor mazé mani elaj soler en hoiyóre zana der yá. Toi íbaré baade yó endilla goto haliya Julai macor 16 tarikor din ódode endilla dinor mani uggúa dergúa baze de tunor mazé endilla ódode aró uggúa Rohingya Mongdur mazé eriya, zibar nam óilde Muhammad Saber, boc óilde 21 bosór, buijjó né? Íba óilde ziyán niki Hóritula hoiyóre ziyán niki Mongdur mazé fara asé de asé yíanor. Íbaré yó ódode endilla mani ki nohó zalem ókkolor torfóttu endilla hátiyar solaiyóre zibá niki beci noromor hálot gorí félaiyé. Toi zibá niki Muhammad Saber hoóidde asé yá, íbaye bóle endilla mosjidor mazé nuwas foitto zadde. Buijjó né? Mosjidor mazé nuwas foitto zadde thaimor mazé Mog bagi zalem ókkolor torfóttu saái sitiyóre mani hátiyar solai der yá. Toi íbaye yó endilla mani ki nohó ehón beca beci noromor hálotor mazé asé. Toi íbattu elacor zorurot óiye ehón. Toi eçe Mongdur mazé hoi faro yá, ehón mani tara elaj no far, dabai no far, mani zendilla zedur faa foredde asé endilla goríyóre. Toi ehón mani beca beci critical hálotor mazé asé íba. Te ar ítara mani ki nohó Bangladec Tangladec zaibolla yó mani kucíc gorór bóli hoór dabai tabai goríbolla bóli, lekin aijjó zai no fari. Toi yar baade sirif íba no, íin baade yó endilla aró asé de asé ódode, zendilla niki soledde Julai macor 14 tarikor din endilla aró uggúa Rohingya zibar nam óilde Kamal Hussain, bafor nam óilde Habibullah, zibá niki, ziyán niki Kaindong asé de asé, Bondura fara yíanor. Buijjó né? Zibáre yó de hátiyar mariyóre mani Kamal Hósen hoódde íbaré beca beci mani zohómor hálotor mazé gorí félaiyé Mog bagir torfóttu de. Toi zibá niki ehón beci noromor hálotor mazé, mani siriyes hálotor mazé asé, íbattúno elacor zorurot en horuwa. Toi sirif endilla no bái, en ol in baade yó endilla beca beci Ruáingga ókkol asé de asé, ze taráre sábabik moto jane mari félai diyó asé, ar kessú endilla mani ki nohó duk fai diyó asé beca beci, ze tará niki elac no fare. Ehón beci important óilo de Ruáingga koumolla buli ítara sóiyi motabek dabai gorí no fare, ítara kessú maincóttu théng giyé zargói, kessúttu át zargói, ar beca beci manúic ókkol endilla ze niki main bom búa gorá de asé Mog bagir torfóttu. Toi ítarar main bom búa gorónor erada óilo de diyan. Ekkán óilo de militeri bazuk, ar ekkán óilo Ruáingga bazuk. Zeén fura hoódde tará ducmon, buijjó niya? Toi lekin añára Ruáingga koume taráre dustó buli tháiri raijjó foijjonto. Aziya só ítara Mondur mazé zaiyóre tái farde, sahara loi farde zaga ókkol ze niki asé de asé. Ín bekkúnor mazé taráre ehón ódode raké de hone hána fina, racon macon, dhoilla bodoilla diyóre, buijjó niya, taráre mehemandári gorí, sóol zorai, goru zorai, ar onoráre añí cúruttu ekkán hoiyí fán. Endilla Ruáinggar fara fara zaiyóre endilla mani ítara ze niki goru sóol tuli loi zargói, Ruáingga koumor kílattu uçé hodún farar haza haza kíla ókkol nai niya goru toru sole de. Endilla zaga ókkol tuli tuli loi zaiyóre zoma gorér goi, baade ki nohó, ínore zorai zorai hár, yar baade ínore mani ki nohó, Ruáinggar fuain Mog bagit golaiya hoiyóre ze niki asé uwa. Toi ítarar dóra mani ki nohó, gada gora fán gorai goraiyóre moza marer, baade ki nohó, Ruáingga koumore zulum gorér de ítara. Buijjó niya, ítarattú no gussor zorurot, no masor zorurot, no totorharir zorurot, no soilor zorurot, bekkún Ruáingga koume zu gorí der. Buijjó niya? Toi baade ki nohó, tarár ducmon no hoçé hoçé asé de, ódode Ruáingga koume walic fún zin asé, estemal gorí gorí ore zanar. Buijjó né? Ruáinggar hálot endilla ari bazi ola. Toi aziya hodún hodún Ruáingga ókkol endilla mani ki nohó, ehón elac no faiyóre beca beci duk fadde endilla beca beci Ruáingga ókkol asé. Kessú tuangor muangor zin asé, ítara to fuicá furi loi borai farer, gorí farer. Gorib gonda ókkol zin niki asé de asé, nizor górottu yiántu uñó zaibolla buli ore taráttu mani ki nohó thiañ nai. Keéngori goríbo? Yar baade arekkán Malaysiar suri maramarir hóbor hoiyé de añárar Bormar decittar báiyain ola, ódode aziya pablis óiye de hóbor kulí mottu oriya. Eçé hóboror mazé lekédde hóde uggúa Bormar decittar morotfua zibá niki endilla uggúa duriyan bagan asé de uwa, duriyan baganor mazé ham goré. Toi íbar gaar mazé tinnúa hañsé hañsé suri maijjé de, endilla das sis loiyóre maijjé de, hamla goijjé de, endilla tinnán hañsé hañsé surir nicán loiyóre íbar mora lac luwat faa giyé. Toi endilla zibá niki Jalan Kulim hoiyóre asé de asé, ziyán niki Jujong hoiyóre asé eriya, buijjó né? Ar íbare maijjé de yián roibaror din ratiya en hoiyóre lekké. Yar baade zibá niki Ketua Polis Daira Kulim asé, zibár nam óilde Superintendent Muhammad Azizul Muhammad Khairi hoiyé nam. Íbar torfóttu hoódde, éçe duriyan baganor mazé ziyán niki mamala óiye de asé roibaror din ratiya, yíanor babote bóle tarfor din, yáni cómbaror din biínna, mani fulicor hañsé riport zanaiyé, malumat ziyán asé de asé, yían zanaiyé. Te ar zibá niki uggúa Bormar decittar morotfua mora lac luwat faiyé de asé, ítar boc bóle 36 bosór. Toi íba ekzon baade yó endilla aró duwa añárar Bormar decittar morotfua ham goríto zaga yíanor mazé ítara ekku fúañti. Buijjó niya? Toi ítara tinízone eçe ham goríto, ar endilla ekkán baganor bútore ítara añárar Arkainna hotá mazé hoitó sailé hóñr hóde eriya, murar bútore urar dhoilla, hóñror dhoilla ziín baduwa, endilla góssor dhoilla bañdíyore yíanor mazé ítara tinízon tákito, ar duriyan bagan yíanor mazé ham goríto. Buzí faijjó niya? Lekin e zaga gór yíanor mazé zaiyóre mani ki nohó, uggúa morotfua 36 bosór ze añára Bormar decittar hoiddíya, endilla ziyán niki ítarar bacá asé de asé murar bútore iya, endilla haindár hañsa loiyóre, endilla uñít goijjá íbar gaar mazé tinnúa hañsé hañsé hámla goijjé de, dár sis loi súri ógaira ze honó kessú óriya. Endilla loiyóre íbare uldhaiya luwat faiyé ar íbare hámla goijjé de iín íbar gaar fisór dhák fiçóttu óriya, buijjó né? En hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te yar baade ar mamala óiye de bóle roibaror din ratiya, te fulicor hañte malumat zibá asé de asé, íba zanaiyé de, mani ki nohó, cómbaror din biínna, ítara tinzon tákito de, kintu ekzonor mora lac luwat faiyé, ar duizon ziín niki asé de asé, ítara dáiye goi, fulicor torfóttu cóndo gorédde, suspect gorédde, ítara tinnúa ze Bormar decittar morotfuain táito, duizon ziín niki dáiye goi de asé, ítara goijjé de fálla iín en hoiyóre fulicor torfóttu suspect gorér. Te yar baade ítar fúañti ze duwá morotfua accíl de asé ham goittó de, ítara añzi giyé goi, yáto dáiye goi, ítare mariyóre, ze honó kessú óit fare. Toi fulicor torfóttu tahkikator mazé asé, mani morotfuain ítara dunúzon hoçé giyé goi de. Yar baade ar zibá niki uggúa 36 bosór ze añárar Bormar decóitta morotfuare maijjé hoidde asé yá, ítare hone maijjé de. Mani fulicor torfóttu aijjó tahkikatot asé de, aijjó konform ítara honó malumat luwat no fa. Malaysiar fulicor kanun motabek eriya sekcon 302 kanun keseksan zibá asé íba loiyóre ítara kanuni karwai goríbo, mani tahkikat solar. Toi yar baade fulicor torfóttu endilla ziín niki awam pablik ókkol asé de asé zaga yíanor mazé táke de, ítarar torfóttu endilla mani rikuwes gorér, mani ki nohó, honó zagar mazé zodi zibá niki uggúa Bormar decóitta morotfua mori giyé goi de asé, ítar babote ar duizon ziín niki dáiye goi de asé, yáto añzi giyé goi de asé, ítarar babote ze honó malumat fadde hoilé, yíanor zibá niki bálai fulic asé de asé, yíanor mazé fulicoré malumat zanai faribá, en hoiré uggúa nombor ó diyé, 0197204939, buijjó niya? Ar ére zibá mara giyé de asé morotfua íba Bormar decóitta hoiyé ki kom dóri nohó, dáiye de ino Bormar decóitta hoiyé ki kom dóri nohó.